gamange igoro ya marwire ao ngana kiagwana tokurwariwa togotumeka oikirega igase studio egera turigera make kubwatekana na marwire alia chande tabagusi alia chande tabakenya kurende naboko ya rwari ya raisi kogotumeka chinchira chike gusi gosemete eli bakorosia bagotumeka emete yaito yeke gusi etabwati effect ndeyonsi ya sumubire yobo na ikaranso ike nabo tubwate gwetera semetando yaito ya Facebook atanyore na Ndizi TV News Digital na bayigo YouTube Ndizi TV News na ekero bwate chinga kinabo tweet @Ndizi TV News gosotuma kerengere likiao gwetera se namba yesimi eyuko na gweta se TV yao egere nonyene libole nyakobwate ochake gotutumira bono iga iboli rindelionsi kurende ntochikogota inga rero ningi togukwanira senchira yowekerano kurende daktari karibu sana so wikase studio mwana sana umanyiteri tukulia rero mbwata maiga mangi inja kira maiga matangani imbwata sori nanjire amaiga yo na ya matuka mangi amaiga kabere na ya oimukora bako mukuru kuna Brighton menitia sayo bachago jitekechi no around amaigande amange mono na yo murigereria na ndo mategereri wa Kisii TV asibali ba beirege kenteyo bagoligereria tukulia rero yakuru ku daktari Joel Omayio Dr. Joel Omayio igakorwa asenya gitari ya Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center ni nyagitari ikobwenia wetera se amalwei amaliogo agutumeka emete yani asenjere totana amaliogo ali aro sirikurwa semete atabwatike mikoke ndiyonse so munuri wege songo bagotana apo medicine lakini ndiko kwenda chinse amojirjinse tirjinde buna chiabo ili China bahati abana alternative medicine so daktari Joel Omayio igako twasinya gitari yigutoka umuji osongo chinse amoja chogo igwase bali babere amatuka yantayo batamanyeti no ni ngora soboswa bolero akorukuna Dr. Joel Omayio ku Tanecious Herbal Center na inde kubwa mono ni naletena ekerongo chaka kwabiki karamu ya ko kwatu ali namba yesi mina yuko manyana uyungu yitokwa na nero lina ndikore igukuru chinse amojinde Dr. Joel Omayio namba yesi miere noti sana ibere isana mo kianda ibere inye isano yekerote tuwe Tanecious Herbal Center owake namba yo 0726 924545 ande kardo kwana na Tanecious Herbal Center Dr. Joel Omayio agotoka osaro mo director iye kurwari amarwaire onsi ali akurwari gukurwase amarwaire amaryogo arosiri kurwase emete ando manyete ekarwo ikasi Tanecious yari tubase konya kolengere ina kinda akolenchi komweresa nga kingiwete nga kingwari temurere kiobondie yaya Tanecious Herbal Center ninya gitari ekerero ekobwenia weterase chinchira chiekerero yani asenjere ndena gogo ikari tubwati machine kia latest yani chiekerero kabisa cheigoro chirosiri bwango iga chigopima chioka iga mangana ali ogocha koerezana yayo mutuko ngati ali bere tara ire chitoro chiamburire ki aya ayogocho ikubuna goikire oikaransokie ekarwa kire buna rero kirango ereso burire tunacha basomiri tukoria rero ngopime ngora ngotebi no bwato muchandoriga iga umubiro oyo ore buyaga naga ekero tuigwaranire na bonko okoiguigo imanye gotina marioga aho gari iga na indakwira amatuko ang'anaiga ono gokorwara obwenete so kali Tanecious Herbal Center inyagitari ekobwenia asenjera yo alternative toka kisia muchacho Mbia mwana sana daktari kurende amaiga ya monale kuiba karo wakwa ni Brighton wakwa ni Asara nale kuiba producer yo morovelio yo kina muombi ndole go sindi ndimeliari anyori na otore komo akoro kwa John Kibati nere twara komisira samatuka matambe mbia mwana sana so kueresera igo mwancho muligereria kwa manyere ni gotole na Dr. Joel Omayio korwa senya gitari ya Tanecious Herbal Clinic egotoka igaso mochobo songo in fact egotoka chogo ngumbwalia ne skuru yabo nerega iga Tanecious Herbal College egitokora kwanera matuka mange kerotole na umunyagitari ito Mosumali igomano litikulia rero niko tugucha kwegera igoro ya Gouts ayunga tiya marwaire ali enyagitari ya Tanecious Herbal Clinic ekorwalia gutumeka emete igoborero bwa Gouts daktari na atatabi aseke gusikolende buna inche manyete no borwaire bwo kubimba gose oborwaire bwechi joint na kebekere bya daktari omanyete ekero
tuli naye gokumunyagitari kiara batana okobona umwibi okoiba Okoiba. uno konya kobana abanyagitari uno kuje kumanya sana yobone gwakibekire igo noburuire bureigo lakini nde tutaraji kwenda chigauti onte tugotebana ekero tugokwanirana Tanecious % usul alternative medicine enyagitari ko bwena alternative medicine amarwire nale a lifestyle tukurukana akoretwa nase okomenya weitu yani na okomenya weitu gwekerero waretire amarwire ande amange so ndubwata amarwire a lifestyle amachiri kukora amarwire ari twagwa tukurukana chronic diseases unabone kare twagwate amarwire Elizabeth kare amarwire nale twagwate kurukare ari ngoro rumenyete na yakuria umuntu asinginjo anyore twese no buchabu akore twese ningo satambo ndi unabona mission amarwire nara akore twasinginjo yokoraga no komenya weitu so among ya amarwire ose asa amarwire ari mange Tanecious igoshugulikira amarwire akurukuna lifestyle diseases yani amarwire ari akore no komenya weitu naenda abira mange sana amarwire una arthritis amarwire una Gouts amarwire una diabetes amarwire una pressure chikansa leo chakujira sana amarwire mwetu unabona covid njaja ndio bona yangu eporo kuruina gwikonya gutwa sana so amarwire nara agocha singi komenya weitu ekubona mwetu una eporo tali lifestyle mo ne kyara ego ja break irimo na ndi ara asire karmo ayikori so amarwire nari unabona typhoid amarwire nari unabona akora ali abana iko amarwire narara mange akore tu asingi ya lifestyle lakini bone kero wo jari Tanecious ahitigo nyotana mbwate bururige tubwansumbuira matuka mange no bana ndo tana atwari rasma imyake mengina niko teguna tiri kubwena yaya atwari jiaraji yakosiria asma iko ebinte ebyonsi ebinge ngo shukulire gari Tanecious ndo menyete kero wo jari Tanecious no twate onye gitali yekerero nibwate imitandao yabone hano bakonye no social media na goto nyorasi Facebook ayege ntoko rugo ikari uri kena Tanecious % limited karwari kire go igore page yi abakonya amangana agency bose abantu barokonya babwate report bapimira ko rwasa nyinge bakonya orate tukumanyana report ye yana go setekta na isome ante bingi kerwari na kibweni ayege ntoko ro so asiri ukuri ito ase Tanecious apo center oso ase info at Tanecious.co.ke ineli uko yanya senjere murwe so bakoro ke email bosena bugo tubwatia kotaka kumanya ibintu togokora namurwire togurwari namarwire namaryogo tubwate ase umutandao tugurukane website yani osona www.tanecious.co.ke ando manye tuna tugonyo kwa naiga director ke batini manye tena ngonya kolire yale bijena mote bigali ya Gouts ambe kare kama muna kebimbe ngare au togosomye twasomye nande practically kinati kana tiri kumukwana ile mapema ndetse kumugwasa katika bire ga mote bina ebije bwa tere oyizeke togota kwani gole ya Gouts okay mbia mono sana asamae amaereso ama yakigimana nda seluga yakero montako iwa igobono ebiche yekere producer yaiteku na koligia ebekalia ekero tokorora umuchando o Gout ekero twatebere no burero bwechi joint bonja mo daktari ito agochikwera sara senchira yobekirano wano daktari Gout ngati ya marwire libweya mara asemebere y'abantu tocho okwanira litikolia lero karato igurira ngogo gotoera sara nga Gout mburwire kiyobo Gouts abantu abange bako mistaken ko urire wa arthritis but Gouts asumurulwe so batana is not arthritis per se no kobimba we joint sana uko bimba we joint yege mana abange uchakirege charakiriye kana ngiyoko bane big to yani ige charakiriye kana ekarwe gotwaro uko bimbaga swelling uko bimba uko gotwaro bari because na bukuboka mambiga oyibuna naga sharp pain kale gari usibuna nebyagaso usobotigatiye antogorokana timori asege charekamo usebichara wekarokia ngacharna ki abekura se screen wana leta chibita chinyika kinonyo karoje kichareke kikugoro use sai katika vera se joije ya katika lakini bono kile tu chabuneke ekaruto bwate ekechareke kanene kibwato ko bimba gogoje gojesemo Gouts ingulire bakamogoko igona de to chakirike chareke kanne mono no oge ko ego chakira na oge kora beke mo ma Gouts uyo gwena go chakire joint ye usege nda joint chin so ekero konyore ge charakia bibire kibwate swellings kibwate libere go sokoya kandi ge go sambo umanyete kero Gouts yego cha singinji excessive uric acid ekero chiasi chia beire ga chia crystals chia beire use okwara ile go kuboka mambi okonyoro uburu bwa chakire ko basi ge charakire yoko goleke kanana usege charakire yose nane yoko boko usoboke mambia onyore amaisao
abwato burrogete angabuna agosara osabimbete ine ariko manyilie tanganina dazo toka na twale Gouts so ekero bwato muchando yo Gouts na ekero gutwara ekobimba goko base joint yemo eita yoko kosi yogoro ekere bimbete ebwato bubaliri ebwate pain na goko nyora okobetwa yani togotana sub itch bose obwato kuya obosambeka goko base kinse mujije joint ye na Gouts yekoletwa singinchi yo gutwara amacha mange nakikeliye charake charake bunda kebimbete igo asinginchi ya macha ya mange tokurukana uric acid ekobase ego crystallize gose ko baso ko mobere nyinge etari ko nyara basoko gisiko yama kwanda ya umolkera gose ye bacha gose ya decompose ga kwamanye gutwara umujyango tokorokana Gouts yo no mwancho murigere biche URC TV yao ne liya rokia omnana kyo muchando Gouts oguchakere joint yege chale kenene yokogoro buna daktari akwera serenge nchenga buneyo akina inche ko rulitangani ni gona kagetenga Gouts ne arthritis akine rende ne raseri yabuli ya arthritis anonya kwera sere boronga nabona amanyete igora akini bona buna kwera sere igo na amanyire nga Gouts nigere kivyake na arthritis nigere kivyake bono daktari ningora tuharo muchando yo Gouts mbara byaba mono na abasubati gose na bagaka gose na bana kigoje liswali kwa bolia buno kwate abanta bange ana abanyagitari abange na bago associate Gouts na arthritis ekiagera ase arthritis ekoli ase joint na Gouts ase ekoli na ase joint ekero otabwati ukobimba lakini joint kira affected na bojikoba ogotoka kubwate arthritis lakini Gouts tikocho tabimeti because we get crystallize erosi swelling yerigari lakini bono egento kokera Gouts ya associated na arthritis egento tangani karo ya crystallize ngo affect yege tokorokana ebinyama gosebita mabiri biko bagari ase joint tokoroka ligaments egotoka ase joint yagera yakara ya very affected yate akusi yakora kiyabutuka por ekara ya ruroro so watwa rumujando bwa arthritis ore tegende ono kwarete rumujando bwa arthritis so Gouts ya very na arthritis so yebinde bina obiko bamo usina obiko bekemo due to the fact na Gouts ya kosi arthritis bona igekaro montago te abana umanyete karo umanyete no yori sikari umurgerera ron so mutegerera Ndizi TV igo amanyete amangana mangira kinyate terero amanyena umujando bwa arthritis no mujando Gouts toko nyara ko separate but as someone who is about Gouts is not arthritis per se umanyete ka to kwa arthritis ngo kwa na arthritis chireza to kwa na rheumatoid osteo na ngoika turabu daktari asechi arthritis echi isato gwa totebiri kolende tiganda kwirani ase studio sinini mwancho murigereria ndagendera ko tainga ningo torinere gaiga ase studio Dr. Joel Omayio koru ase nyagitari ya Tanecious Herbal Clinic nere torinere urasirira asegika kolende nimuna namwakirete ngamatenga daktari aya mwancho murigereria okoligiria asenga kentambe oanja bono ngatigaiche ararorekana nero yo togenda togukwana na gusansamurana igoro yo muchando o Gouts gosoko bimba wechi joint oyo genda togototebe igoro ya arthritis amo na Gouts twanyorenga arthritis nabo oko joint chikugwatia otabimbe tikorende Gouts weika obimbe joint ya ekere gugwatia ende weike bimbe igona era torega iganere ekero torigerete ni gotobegete uniform ya Tanecious Herbal Clinic iyo kworokia ngane company nene na ende nyagitari agendete kuruwa bokorari ase abamenyi be county ya Kisii ase ngenjonigera ase county ya Kisii ensemo ya Jogo igobana Dr. Joel Omayio nero mo director wenyagitari iyo ekera agendete gotwerera subo ikiro nyako bwatari bolio osoko bwata muchandonde otagete komanya igoro ryo buroire bwo kubimba wechi joint gosogwati kwa wechi joint nabogo tomo kuboli kwao gwetrase namba yesimi URC TV yao 0792 192 834 igobo no tutomereri swali ryao goseri bolio otoboli gochagega se studio egere daktari akwerera senchira yobwikirano kigima biyamona sana daktari ngo tutebi kwarenga igoro yechi type isato cha arthritis amini cha Gouts
Nate to separate between gouts na arthritis. Namanya batana type njiro isato chi arthritis. Lakini na gouts na ya moya bo ekobarua sense ya meyo. Bono ikintu gekogera ekarubwate chi type chi arthritis na bora aso kogera no bwata gout. Kusina bigo nyarikana ekero chibwate ubwate gouts because gouts na bigo chaka ekosi chi type chi isato. Ikintu getangani gekosi gouts twateba ni excessive uric acid. Excessive uric acid gose obonge bwa macha ya marro tokuruka uric acid. Iya bange ba manyire kya twasomire gore ya uric acid ya matuka mange. Ekero ya beire nyinga se umubere. Etakire gosoka. Nikintu gosoka uric acid ne chinyigo. Lakini uric acid ekorosiko ase process yugosia endagera tokuruka na metabolism. So ekarto kwana igore ya gout ekoto kwana oburwaire bogoretwa na lifestyle asingincho bokoria nsemo bosibokoretwa nukoragera gwaito nenjire ndagere gosegwa asomobere. Igo ekarto kwana na munabona kwa wolina munango arthritis gose gout ye correct ekarto kwana igore ya munango ikoria ekoto gonya ramanyana ingige ko yereta munabona twanyorena egento gekora gout yacha gose gout no burwire bwa metabolism igekaro burwire bwa metabolism gose ogoseka kwendagera community na ondete yo exceptional yani njire nina ondete yo urwire ubutari igombo bwatina echiye goikiraga pakaga ni gwente ko bagekoraki ekaro ondage yego seka na liekorosio amacha ya marro tokuruka uric acid. Uric acid ere byproduct yani enjire ndeta kire gosoko jisiko no bochabu gose ne obonge bwa machari akuri kuri gasi asomubere. Lakini ende netakira asomubere. Akireta kira asomubere ngokonyere asokorenda amache tayara kuri mubere ngokonyere asokorenda ji madini unabona sodium acid tayara kuri asomubere. Lakini bone kare abere nyinge yabo muchanda unabona togote abakendi yonsina nonye negenteki ya ekakia abere kenge excessive of anything egekoba poisonous egekoba sumu bone kare abere nyinge yamanya kwenda yaga ase chi joint una twatebana monomone kwaga e joint ego jakere nene because you might think twateberana e pigi to ose kiara keria kanene ego kerare pi na ndo manyete karote nene gosui karansete alia kobanse botambe twatena ense tomenyete gutumire ntokurukana force of gravity force of gravity neye kumusege ntokurugorgo chance uruterige no chigoro ligotrimbo ko chance so ekero karansete na ene bintu amachao akorukune excessive uric acid asinge jare west ekeranyo ritari ko stara na manyingo stari ko berase mubere igagutrimbo kaenda gasukugoro akobimbia mugoro otware idima ekeranyo rine aizanira sokubimba somugoro abakobimbia umubiri onde gotira ngobimbo muntu mubimbara singe jabwate excessive bakaso sona gitwatana ekera macha ya wera mange abagwa affect chi joint chi bichara bya mugoro tujakirige chare kanana gusibionsi abagwa affect gatiga stokoro keanko yani likaruma etabagambi bari kuigora gasto kuruke bikombe igabugutire kembongi nabagocha samarwa nabagocha somogongo nabagutira bone ekera macha ya berro rabe abwatanire ekitokoro ka crystallization igakorosi ibintu buno botono tokorokana nodes ose nodules munora biroke bono ibinte bya karabia beire oke kunaiga ewe komachiko onege goterra because igakongeta igakanga ka plastic yani kanga umupira gete karime bono ekarokaro kafe gitinya majirira around ya sole nemekina ndo manyete kamocha ni kafe giti enough yo libono ni kafe giti echo ndi oseniga egokonyora uchibosia bwate pain because na werki ya kafe giti uchibosia se kwanda uchi egotwara pain nyingi yona biko nyareka no tware gout ya kafe giti side ya moye ye joint uchibosi bwe joint iyo etwara mujana yego ara nobone kare ya kafe giti yo mugongo chinse ya mochiansa uchiamuguru mahati na bagotwara pain oya associate na arthritis se ekosi arthritis. Okay. Mbia mwana sana daktari asogotwerera asinchira yobo ikirano kigimanga gout no buruire butawati boundary na obukuri onde bwense na obukuri abasacha na obukuri abakungu na obukuri nonye na abana igonde bwense tayo otali eguno buruire obu kuri daktari rintagete ototebi osote umwanchu murigereria nga abantu mbaro baratware conditions gete burali bwango underlying conditions so otwarege kego so twaruburuire ubu gout ne likely okolia osugo kubwata asobwango conditions kiechi gose abantu bamenyete na bintu kiebi barabwatu no boroiro bwase obwango
una natie kote abalitangani oburwaire bwa Gouts bwangu mbere bokubwa abantu bari bokubwata bwangu asing in conditions gose emechando y'umubiro nanda so umuntu uri bwese ngo bagata abana our body is as strong as its weakest point. Yani it's like a chain. Kuna chain usenyorori iliye ngo enjo kana nipige piga. Asebwatu muchando. Ase uri wiki kabisa. No igoji kubutoka. Kuna strength ya. Bono ekeru mubiri oyo obwate muchando nde. Noro kwarukana and conditions. Ige komekyo kwaba weak. Ige ntege tangani ige kwirani obonyamasi bwawisi. Lakini bono Gouts tirigocha sana singinjo nyamasibo bwera nansi egocha singinjo yabantu babwate chi conditions yitoko ndete ko ira ko kwanda bochanse asinginjo yichi sababu jindete ko eresa e condition yentangani ekero bwate umuchando tokorokana chi nyigo chiao chire weak kidneys ekero kidneys chire weak ekero ngo kwana chinyigo chire weak timine tina chinyigo chiao chiasarikira abange ba ku mistake nyeka kwa matine chinyigo chiao chibwate umuchanda ko na ngo chiasarikire chiatiro ko ndari singo chiaya chinyigo egasi chinyigo no gosibia amacha itwate abamarro kuruasa manyinga usikuruasa umubere osokisiko nara tokurukana amacha tuitira kuru ku uric acid ekana kuruasa umubere ari uric acid lakini karuto ya soko jisiko abeire urine because chinyigo ngo yachujuga che inere gasi ine bitokuruka chinyigo so ekara chinyigo gicheo chiabeire wiki bono asengenjo yichi sababu awo nabona umuntu bwate pressure chinyigo je ngutu akachiri chibwate umuchanga umuntu bwate sukari lakini cyakira umuntu bwate pressure abanda bange mbamanyetina pressure eko ba associated ni chinyigo ose ikego cyaka korwa chinyigo bono ekero bwate umuchando pressure ekere ko nyari kaneko imokigoro ekoimoka igoro ngoke yiri chinguru chinyigo chiao chiogosokia majaya twate abamarro kurwase system yao bona ekera majaya marro atari gosoka isiko lakini abeira mange nande uno twate excess ya majaya ose obonge bwa majaya ali atatakiri tabwati asako bera asumubiri tabwati gasi yumubiri atakiri gosoka chisiko bona igentao kora igagosoka agakwire no chia asumubiri ali ase akuchikwebisa anyorane genteke tangani nyo gwikaransete abeira mange yagutimbo kya mugoro mate aenda kwa mase join kako boro legeka akenda abwatana igakosirie muchando litwate aboboko bimba gosibo crystallize okoro Gouts egento kende nekero bwate umuchando bwesukari diabetes ekero bwate umuchando bwesukari especially ekero ukonya maite muntu bwate muchando bwesukari gutwara lirange nyingi nyora macha mange andi nguitirara macha mange igo muchando yo no konyo amario galia ye akonya go balance insulin yao osisukari yao ngogerare agenda aba mange ose aba arod yani icholera chinyigo chiao bono chinyigo chiao chiasnyugo kolega uchengero chiasnyugo kolega asibune bwenerete chianyora chiatire amajali abeire amange asumubire egento kenene kero umuntu buno bono bwate pressure yani obwate cancer yes ekero bwate cancer indions aita gwacha kirutumia mariogo ose otaracha gutumia mariogo asengenjo cancer nere eko itachi cells munobono to kosobwate cancer yichinyigo ose munobono prostate cancer abakonyora gwa affect chinyigo chiao abantu bali munobono okonyora bwate umuchando munobono o UTI abantu barokonyora bwate umuchando munobono o kidney stones nekero gutwara umuchando kidney stones go machinyigo chiao chiafiri guchunjuga majaya chiagara chiarosi umuchando abantu barokonyora babwate umuchando bunobono bwukorara tokuruka insomnia tari korara buya abantu bari bakonyora bakonywa amacha mange bunoboneka rutari konywa amacha mange ngo bori dehydrated mujoro guko chinyigo cyao chifail nchikore gasubi ekero bwate umuchando bwa arthritis nabokonyora noro okorereki oretire amangana ekero bwate umuchando bw'ichialisa abantu barokonyora babwate umuchando bw'chi infection ukorokana bacterial infection umanya gutumia chi antibiotic gose chi tetere chi gosama liogari akuru chi bacteria chi obo chabu obo gose makamasi aya gose dotabana chisosere chi bacteria chinyinge chira chisosera iki chira somobere bono kwanyora achire kwa chi nyinge achinyigo chiao abokonyora chia wa affect gose chiagerire watwarire umuchando yo Gouts yes yo mana sana na kero kende from the family history anya bantu babwate Gouts
Negambukire gose amarwaire amange including gose obomo bwa bore Gouts ingo endare na genes cho umubero ingaki ororeri rweno rore egento ke ndakwa nabu ekurukuna okoba n'ekikiro kinyingi obesity so ekero ororeri rweno roreru obesity gosayo monyene kwaragire warire endagire njirembe watwarire kikiro kinyingi amafuta narakorosiku n'ekiasi ndingire kikorosi wasinga njoro obesity kiakosi ekero ore ororeri rweno rororo rugotwara arthritis gose Gouts okonyona ige gukora asinga kiyemo ase in life gose ekero bwa kikiro kinyingi mbia mana sana daktari umachumulire gotoli na Dr. Joel Omayio kuro Tanecious Herbal Clinic ogenda to gotwara igoro y'umuchando bwechi joint gose gout asomon bwe Nyamira oyo chandeta abantu abange batometinki bagokora kwanyolreri chiburi yawo genda mpaka ali Tanecious Herbal Clinic ali nsemo ya jogo omumera aroro ngo igugate banga erene chi machine yago kubeka awatenga no bwatu muchando uliga naiga to bise guchandeka na kiye kugera Ndizi TV to kubwatera na Tanecious Herbal Clinic na bayigo Tanecious Herbal College to kole turumurubiro yoga kirari tukole Jumaine egere tugera mange igoro ya marwaire na indi na ki akunyara kobaga kurwaliwa egere to chikobange gukorire umurubiro na chigoto tebinga ine amaliogo y'uborwaire obo nare ase clinic ya Tanecious Herbal Center to baise gosuka edero Ndizi TV obwansubu mu Gusii na boigo yendra gutume ujumbe yao nindo chimwachakire kubolia mabolio wetera se namba yesimi korabo igo to baise gutigosie kererwe isiko endekero kende no bwate omuchando gout abango ikatore ase bimanyererio amane biorokererio daktari achigo totebigaiga kero ko igura kwane bimanyererio bine biorokererio gokoigunga no bwate some of them na bogotara gosomwa kere simi namba ya narugabo ende nabaguche konyeirorira ekero togendrete ase umurubuli ubweli tukolia rero igomono no turi na Dr. Joel Omayio ekera totebiri daktari watotebiri abantu mbabwate chiko bali babwate chi condition ekitwereseire kidney failure hypertension ulcers diabetes na obesity na bo bakonyora umuchando yo very quickly gose na bo kubanyora senchira yo buraisi na kero kende abantu mbaroba kwerose umuchando yo ubanyora eliwate begoro ya lifestyle kero kende ensemo y'abantu abayiga ngikeli umuntu oranyora agendrete gukora kira engineer onyora umuchando gout umuchando Gouts mwe twateba umuchando lifestyle umuchando lifestyle na ukomenya kwao iyo ebintu mbiro orakore birete amangana y'umuchando yo Gouts igente getangani etwateba na ekero bwate chikiro chinyingi n'umuchando Gouts twayiro ku muchando metabolism yani asinjire ndena n'umuchando ukuri asinginjo yogoseka kwendagera yawo yo mubiri utoke ukuri protein nyingi especially animal protein yani na ama ondagiririe kwagacho mubiri ikurukuru asemi nyama ekero ko yiria so bonge uri nyama nyingi eite nyama nsambe gose nyama yeke onyo mabera mange uri amagena mange yani na ayotete bintu biri protein kwanza uri bogwanza yani ndagiririe egwanza mono ya protein ekarera sinyinga so mubiri ando manyete process yugo secondary etogote abana indagire kurukuna protein tebwati asikobe kwa so mubiri kogacho unless change we abegendeka ngaho mubone change we ba mafuta iko ekero kuri indagire yenyinge inko endere ko affect nonye kwa bwate rureri rwa Gouts nyone wakurire ekero kunywa amarua mange abana ndo manyeta se bali bakwenda banyu amarua ali kosiba akenywa chikiabo imbali keira se chibana excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Iyete kameko bera amufu na kieki ekero kunywa marua ya mange abokonyora akoreteire gout ekero ole type eri amwanya bantu egoteba na injo manyete tini konyomache ahongo tana nyomache limo ekero mugasoberete mono usirango yandire ngwerete role amangana ya Gouts ikyara turuji konyara gosibikinyi go cyao kijiko nyara go sok cyama cyao kurwa somobe igo aibwe ko manyene no ndete kunyo kuyagachira umuchando Gouts egento kende nekero gokora exercise chiri chinyinge umanyete ngukwana turi no mubero no tete exercise lakini ekero oko indulge over yani exercise kinge kitwatana kindi yonsi ekia kero wetania kerengo igakeko affect
Egento kende nekero gutwara ebirengererie binge chi stress andu unabona igumanyete bange babwate stress asingi njubugima ndaiti kota ya specifically ubumengi bwako ngere lakini abangi kota abani stress ya nyari stress ndigo koletera kiri cyarisa yani asenjere nena ngosmegi kiri umubero ekara kwarengereri mono ebintu mbere tokorokana adeno grand chigosokia chiacid kinyinge asingi njiyo react no mubere egere edibend yamanye konyorana chiacid kinyinge na kitwate abana chigo chikogera mubero chiende chiagache asiki joints ngo kwekoseri umuchando wechialisa asingi njiyo korengera limono andi wekoseri umuchando Gouts ihe ayibwe komanyene orende tibwe agachira Gouts asumubero ngo bano mwanchu murigereria na daktari agendete kwerera nabora anyore gweretera umuchanda yabwika kero kendo utamanyeti unabona namanyete nga excessive protein use animal proteins nchibwato umuchando buno nchireto umuchando gout na enkore nginga kwa somera nande kwa manyire nkayiko ari gocha konyoraya utali wakanira kindi gyonsi onya tali ko rwa daktari Joel Omayio ko Tanecious Herbal Center tokubwatira na Ndizi TV aya na maigeria mayo mwanchu murigeria twororinga kidney igogo ikachibe asensa mere bija igogo ikabantu barende kidney asenge ncho kidney nacho nchibwate mereme menge yokorusia na gusibia chinyigo cyao egere twa yasibia uric acid kwacha konyebeka isikubuna urine egere to twara umuchando o gout igombye mano mwanchu muriganya kogenderete kubwatia na indonye mbono kwigorere TV yao oyo no morobele buoba chenu asitore na Dr. Joel Omayio ko Tanecious Herbal Clinic abo bakorwale marwira mange bagotumeka amariogo yemete igobono nere turi nere gase studio ogenderete gototebia mange nanyo kubwate kubulia konde gwensi utagete kumubulia litikulia lero asenge njonto bwate chidaika ntobwate chinga kibado tomo kubuli kwao igoro yomo chando o gout gose okobimba wechi joint no wati wa wechi joint kende yonske liota kumanya tobese gotwesiko SMS nyetomo gochege gase studio na inchibuna nkonyarra ninyesome asenge junaro delivery isatochi agure gaiga na etobese gotwa maiga boiga senchira ye mitandao tanyole Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook na no tuli live na boko like na boko share egera abantu bande na barabuwa mbati gwisiko asamegeri aya maya akebo chenu boiga YouTube no togotoka bana Ndizi TV News ekara wikirega ya tibwe bako subscribe na go share na go comment abantu abangi banyole ujumbe yega egere bakonye kasenge nchimebere ekere erebobe keregento nigo kegotenena lakini ekaro kwa manyire nkyo weneta gokora nigo gokonyo buguma bwa abantu abangi gobono tome message yao ntoyeligeria sigekegeke kirebosyo daktari ekaro toganderete gantara soma chujumbe chachirege gase studio kero kende nabogo toiro ototebie ebiorokererio nebimanyererio biro montara arorenga eke nkikirabike ndara enda se biorokererio bwana next ngwatebia umorigereri Ndizi TV na tinyigo ekigo sibigwa ekero tokoenda ege science kirikende tokorokana convectional ekero kwana usibigu chinyigo ekotogote abana dialysis lakini utaraikira chinyigo chikoena dialysis uikachira fail uikachira sinyigo kale meno bono ekero tokona chinyigo gusibigwa ando menyete omorigerio Ndizi TV bege karamu yao namba yesimigo otebindi yande togote namba yesimi ande toyeba ekero tukwana no ugosibi chinyigo egotomine tena chindagera njiru kuria chisibi chinyigo chao nenjira nere okomenya egere sibi chinyigo chao jibe chindabo yentege tangani gekoera usibi chinyigo chao na chichigo gokonya gosokia amache amaroro kurwa somubiri no mubiro yoito inte process yani ekere ndagere gosegwa ngoro siori chi acid ginyinga sana yani amachari amaroro akuburukana asogo sie ndagera yao ekero chia kurire asogo ko change kwanza chindagere chia siru wochi chitrese yani chi amadini au asumobere ngoro siari naro chia acid chinde pon ekero chia beri chinyinge chiamanya kohorosia a pie product yani njerendena en bochabu wichi acid echi bwa combined bono bwa korire egasi yogo siendagera na koros chi nutrients cyumubere gose amadini yomubere asoka kurwasa umubere igona amacha ya tokonywa chindagere kitokonywa wanyure chumbi warireki yonse yakarobya so umubere byasiru byarosiri endagere ngiya ikorokuna nutrients yani bone takire gutumeka no mubere ebimo byawo by'umubere
etakire gosoa asa manyinge tari uja somube lakini bono ekaro yari gosiegu njaro cio bochabu oliere factory ndo siego tuguta wabire pipe product ye yuri etakire kwenda ekidini kenguse kurwa asa manyinge so kujisiko bono ekaro ke kungusa na kieko yartogorokana ekimeke tokoroka chinyigo gose kidini ngere muhimu sana somubere iko enjerendena notakire gogesibia ekere ke gosibia ime yao siko gosibia ole kwara bokwabega cyanga chinyi na ime gosibia goikosibi chinyigo asenjerendena ekero tamanyetina indagere kyokoria ekero tamanyetina na kyogokora osibi chinyigo cyao ukomnya kobocha Tanecious yali manyetina nditwa kwanana Tanecious na kyogokoro ikora ekero goika Tanecious yali chogo ntokoe chi supplement ndobwate chi supplement sigo sibichinyigo cyao ekere chinyigo cyao chitoka chinsa chionsi chirabete chisibia macha ya maroko rwaso mubere ekere tobose gutwara tobose konya gwachake gutwara umuchando gwidima obimbo mubere omugima konya gwachake gutwara umuchando tokwanira rero ogauts ekere gosibia umubero tali twate abana gose chinyigo cyao tali twate abana nawe kore buyote tosibichinyigo cyao otabe na bantu amnyo kapaka nyagitari mbate isibichinyigo kore dialysis yaya utakiro manyana chinyigo cyao chigo sibiku chigo ikera chigo fei yoribona yoje kwenda ense meyende ya machine go chigo sibia umubero kurwase ubochabu bono ndokwanana ebi manyereri byo mutago twara usibyorokererio nakibako birukana signs and symptoms ekero montago ate umuchando tokorukana gouts buna kwara asomuliryo twachakanera kuru program asebicha ekimanyereri getangani nuko toka kwa bimbire aitege chareka mu gyokogoro aite bicha egechareka mu gyokoboko aite bicha byose byamogoro gose byose byamoko ose igasi twate abembongi ose asamaru koko nyole kwa bimbire ne uko bimbo gukwa uwacha gafura ko bwato bubariri ekimanyeri etangani gutwara tokorokana gout attack so ekero watwarire na byoge gocha na ndegesire omareke gouts ndubwati stage ibere cya gouts nere gocha na ndesire yoka asingi njujuri kasi deri accumulate ga yaswa na ndasingi njinyigo cyaho kiri bwango kiri active cyasibya maja ali atoka paka yake state ya na ndasingi immunity ya ere buyani cyumuri cyaho kiri buya ande ya singora ya rusio so watu ara gouts attack mambi kwabuka kwanyoro bwata mu mifu osobimbete ukotigatigigwo kwegwesha pain ndaje ndwara arthritis go singe kyane esire andi ntubwate ekiriwo egochaka kobo bona ya develop ikiyara chinyigo cyo cyatware constantly failing yani njerina njiriko nyara go macha ya kosibionse bona munja koendera ko osabeliro egeka asingi njobonya masibo butanyara go sibi bona kwama konyana wachakire ko bibi yikamanyirige tangani ekeruta bwati egochikogendera abegocha uiboke mambyo nyoreke chareka mu osekere Steve ose okibimbete osobwate pain ase joint yamo osogoji kolinga kwara negento kera osiko yuna naganto karoro kanga gatuna gasini nuko bataya kwe kine kamanyiri tango ekemanyiri yakabere nekero kuboka mambya onyora maisa aitarere osetari korabia obwate vision yawo kuminana kinabo ore korara kanora ye yani ore silipi otana silipi eyes agendo manyete abantu balo watamaisa yo yani okubugana ara ire gisa cyo siko tubwati kemanyiriye kyara no manye tamaisa lakini ekero kubuka mambi twate balimo onyore na maisa yana ngakibona ngwete na ara maisa ntai ara ire ikine kemanyiriye ekemanyiriye gatatu nekero kubuka mambia ose okonyora na gwachakira gutwara okorosa utanyare kokoereza uko kemanyiriye kende kero konyora obwate ebintu tokorokana ibo tigati obo chingiriya chicho inchiao ekero bwate bo chingiriyo bakorokana somuno luge songo tingoli ani ubuna ibintu bigonye gontigati ya chicho inchiao bono boranya orjinso kirete igogonye kombiga osogonye kombiga tarakia ose joint yao ali asire na bera basoko ekero kuboka ose kwaboka maambia kwanyorana ibine imanyiriye bitangani ekero ujota chance uko iguborro wate sa pain wose ngurwa samagoro wose ekero gonye gotara kwa tara litukulima ko iguna chijoint chyo cyachake gutwara mu mifu egento gakoro ugocha Tanecious ngendete ni manyiriye bi imanyiriye bi ngubwekana bire muna bantu bate abana arthritis na gout na bora toye separate muzi manyiriye bi ngechi bibwekaye igo ingo kwani manyiriye bi binde mbiro birasa arthritis binde mbiro robire asuruma romanticism so lakini imechande yere tofauti kona keko ruta gergo chali uri ngoli omanyu specific na ya nje bwate gout bwate ayana so ekero okonyorana omogongo ugojikubata gusensaiga
actually go chikopendi ka koigu no bwate pain ko chikoyo bataiga gweta kuguna no bonto no bolensa gweta bogoterera iga ikono bocha koringa Gouts gose na bimbire ebintu birtwate ekero okonyorana ekero kubuka maambia ukoiguna chinsa chia turugwetie amachubuya maitano bali bagotoka uric acid yabeire enyinge yabeire pain asingi jabu atomo chando UTI bono gose omochando bono totebena mujano tokorukana ematura ukolia chinsa mo Johnson o affect paka chinyigo chao amachali yaboro lakini finally affect go chase chijoint chao iko asinjirende ekero bwate amaumifu ase mo yao yansa yenda ekero bwate chinsa mo mwina okuguna negento karora akasa pain kinu okuguna negento karora ekero koigwo mogongo na ekero koigwo chijoint ogwatigwa gose okoromwa gose okobetwa gose okoigwo okoya ogosambeka yani batotana panning okoigwo ogosambeka okoya sichamo chao chijoint gose joint yayamo gose joint chao gosobimbete joint yayamo ebwato bobalirige tokora no kombo kwani koraso jo wateka abugo kobimba bakigechara gose okugoro koende kombo abugo kobimba bakosinyukorambora yani kobe Steve yekoro wate Steveness gose yani yometepa otriko nyara ko otanyara gokumba inere imanyiriri ebimo byabo byomuchando Gouts mbia mono sana mwanchumurire ko bwate imanyiriri ebyo bono muna daktari araire byayigo kubimba buno korra maisa balirete bunoro choro moroso buno korra ogwoka buno muliro ase gechara gosase joint igona bokumanyanga kero kende oyuno mochando bwechi joint gose o gout so baisa ko ikaransa nyoka mpaka Tanecious Herbal Clinic Center egere onyoro bugwenya na indolengwe kigima bamanyengo mochando go noro ligotogenda tokwanira igoro yuburire bwa gout osuburire bwechi joint tolina Dr. Joel Omayio asebono ntagete togenda sumo kasenso mende studio toranyora matangasa abira tato karato kwirana ningirane ne jujumbe chiri mwatumire gocha gigase studio namabuli ali mwatumire gocha na inde tumanya kogenderera no murubiri obweri skuli ali gotobese gosuka enero Ndizi TV obwansubo mu Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii enka tari nyumba gosa abana n'abaibuli enka tekoba onye tebwati omogaka amono mongina enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka Omwanjo murire Ndizi TV na ndine chinga kichinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga nobosera bulia buleo asumuchie obwate obonyasae oyo korenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabirenka enke bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abanta babona kere barega nka batwara egesagukerige korokunga onyarebe merana na Brighton Makori Roberi oyo ni gora abego kugojera kira rituko rya Jumamosi gochakira enseyemo nenusu ya marwaba oikachinsa ibere digo tomoja kutubwati enyagitari ya Tanecious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto koereza bunurwarite wata tebina yega buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakire simi omu director bwini gitali yo Dr. Joel Omayio ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo na boku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tanecious Herbal Center ubugweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mbia mono na ndu mwanchu muligereria uri ogendete kubwati murubuli bwoba chanu tuli na Dr. Joel Omayio kurwa Tanecious Herbal Clinic Center oyo ogendete gutwerera iguru y'umuchando Gouts na gotabinga enyagitari ya Tanecious Herbal Center ni nyagitari kurwaria marwira mange daktari atotatinge tubwate almost 1000 tubwate 99 to 100 amarwire arase mibere ya mwanya bantu igobono ayatugukwanira nari bakurwa bokorari asenya gitari yabo ntugukwanira burwire buri batari ko kurwa bokorari igo gatia marwire onsipi nkurubaro bokorari na kikiagara twacha burwire bwa Gouts nenda antombante batikurwa litkuligoro daktari gagocha kamuranche kwanira burwire bwa Gouts usuburwire bwa joint ubwo chandeta abantu bange mpaka nonyana abana bakaguteri nake igo kwanyororosire kwanyororosire joint igobana no muchando obugate obokonkurende kubwenda kore daktari ngo twashuera ngaki muchando yo kubwenore bono gose igoko banda medication ryo kalioka which tuli kumanya segeke kirobusyo kuri ndasebono tumejumbe ya wetera sinamba yesimi eyuere abose TV yao obulikere obuli okubuli kwa wocha se daktari egera kuiranire tutarachi gukura umurobulyo ekero togenderete boigo amo no burwiro boiga bwa Gout atogendete kwererwa senchira yo boikirano mbaro daktari batumire wetera se namba yesimi eyuera se TV yao gabo ndochenga naraiga akolika goteba watching live from Kisii prison kwa hoteli ya Kasfa na with the officers akina Inspector Nyangito Omokulia and others. Say hi to Daktari so long. Welcome Daktari back and thanks for a wonderful topic of today about Gouts. Mbiyamana sana korwa Kisii main prison ndoche nganto bwatirike gima korugale chinsemo cha prison. Mbiyamana sana. Nara kwa Divi na Morakura South Mugrango agoteba good morning Sara na Daktari as a studio. Karibu sana Daktari. It's been long. Wana yaradi boliria yagoteba nga Daktari okwanere igoro ya gout attack. For how long gout attack ecolast? Andomanya kuboli for that duration ecolast yogo chikumuiraneria. Omonto nko igware symptoms echiga Daktari airesera buli tangani. How long does gout attack last? And for that duration ecolast, omonto ngo feel the same symptoms echikwaresera koro igoro. Divina mora. Divina. Koronya marambe. Lakini maite wikanda kwa ni abo bisabaito bolendi byamona soko tubwati na byamona soko ni misi nje na bomba misitiko iyo ndukene na promise batwale karamu by namba isimi manye kwere ne liriswali elyo Daktari Joel Omayio inamba isimi ere noti sana ibere isana emo kianda ibere inye isano inye isano so munu ulwe songo tawate abana 0726 924545 ekero goede tukwa ne gore ya context tukwa na bo gutumia riuko bona muswa narara matambe utanyale kulikase sote SMS abande banalire sote SMS abanira WhatsApp ngo bugulire binte bitambaka lakini nambe ye ya daktari nande gotege tukwa na nere aso mtandao WhatsApp nabona ko rabangira rosingi jopando stiabe ago chat ya tumia nambe 0726
924545 lakini karote tukorikari huko gosigotume bicha report kwa bwate kurwasigete amangana mange tukorokaini kwayari airikase info@teneciousapo.co.ke yani info@teneciousapo.co.ke na bali banje tukosoaso mtandao Facebook aina boku bwati Tanecious Apple Center Limited na boko nyora mangana yonsipi pake email yigo seri huko asinambe yonsi gosetara buya ngora pakari asichogo angen nesto ya Naivas yani ayegokurunjira goenda Nyamira wetani chogo primary school yake team search parogoro orori yetari na Tanecious Apple Center Limited goko nyora na ina tambe ande no le town maitengo sababali na inde baegwa branch ya town ne operational ayi ndo koroko enda paka Twin Towers ubuli na Tanecious college ngayire reception yari na boko nyora pharmacy na inde igoro na boko nyora inyagitari ya Tanecious branch ya town yani na town center branch nile ga ya Tanecious Apple college bono tuirane asiri boli divina kubolina gout attack how long last yani asomo ulibwe kusina ingaki ngana naki ogotwale attack eka tukukwane attack nege ntugegocha uno mobisa umobise karagocha gocho chegi galimo gosogo haka gosogo kora gosogenda so ekartu kwandre attack na begocha immediately buna yacha utwari symptoms ye gose bimanyiririe bi ase egeka kiti wiki yamo ibere isatu depending no mobero na ndabona linati kaote abana umobero aso ole wiki yani asoro moregeu ne chichinguru cy'umobero ikote mote wiki you body the more weaker your body the wrong ubumanyiririe bikoba gose attack ye koba asore yona beko gochakire wiki yamo paka wiki sato gose ya ndrebone utwarira ni muchando yo Gouts gose esire so ekero obunyamachi bwo gose mubiro kunyara kurwana no burweire abego cyari tukerimo abere esire yoka ikyara munabona abandi baje babolina Gouts ne bwena yoka mbale gocha asingi yuri kasidi yakora mangana yonsi twateba na ende esire andi mbale ekoboro so onyege ekoboro ngo yakulira niye borre chekoleta murwira andi twateba igotiri gosira yo attack tirikora tiruwe ya attack yagenda kobo yaba prolonged yaborro yabuburwire ose ya attack yaruoro igo tukunyara kubeka duration ina gaiga ya hereiro attack asiro unless ekero ego koria na ndo bwene bia mana sana divina mora kwa chinsema cha Nyamarambe nkagerete kwirana liguri bolelio asante Jeffrey Onyancha kwa chinsema cha Tabaka akobolia nga indibuna inche when should I contact my doctor about gout symptoms please nabakoboligo Jeffrey Onyancha umanyete aba Africa na aba Gusii asene included ndubate weakness ya yamo yani obarege uboito borobomo uteturware obe serious makwa lakini ekeruta gete komenya buya utakire kororo munyagitari utararwara yente gitangani gutubwati simboto mwende yonse ubwene tugutwari gento korokana irregular check up yente gitangani buna bona bandu bari bagocha Tanecious ya naba pima ne machine iri ito nabate yaya umuja mubiro mbuyore ubu weakness bura nobo na ukora amendment yani asinjiri nena no nyari kubosuya asijindagera usasi supplement usasi ogokora ukorinda lifestyle igo ekarugocha nyagitari tuturasi moje Tanecious sinurware abogocha turingori umubiro ngote bina gendo tumye supplement gete na gete usigendo ulindagera gete na gete ikiagara esababu tukuragerera na singinjo tomenye torena afiengia igo ekarwa chekir mapema no wene te kumanyana ingi wente okora bone karwa jira expert una daktari Omayio na gote bina endo tige nyama ona iga urara baiga ose gendo ke ya mabere ose gendo kore gento gete gendo ulindagera gete ose supplement ye genda o supplement asingi no bwate deficiency ya potassium ose no bwate deficiency ya iron ebinto bunebi ose no amachao na manga kurwa so mubere kubwa yago so igo no takire gokora ki kunywa mache asobonge igo karwa
mapema gupimwa ere advantage yaso yani ubuya bwona turugwika kurwara ekero gwatware symptom ende yonsi ya gouts asolio tatwaro ebimanyererio amakwana korro munyagitari wake gikwatware umumanyererio togote abana gouts attack ita kwa igure sharp pain tuna no gotongo lakini to bimbeti yani ndu ya gotonga ase joint nebe yamo lakini to bimbeti ine rito gorokani kemanyererio gitangani lakini gitara oroki birie binene bikorekana uiguna igitarakia ukolego sensitive yani turukonyara gokelinga geri prito yani geri prito ngirira kuringeka uiguna nubwate obiagaso ogotigatia uiguna kwa bukira mambi ngoyore muna bana maleta bantu pere bakota na mugongono uwok yani ngwok lakini na buwoka no energy cho idose chimaso chimas because uric acid eso ase no energy nyama bakonyara kwa ire so ekara ko igure imanyererie bibitangani igento gokora nuko munyoka paka Tanecious ose onye turugo cha Tanecious nuko munyoka paka so munyagitario lakini umayete karwo ikira hari ndunda nya kuri rina yaya omuchando yo bwate na singinjo yo muchando gita na dira idisyo bwate oso muchando bwate na singinjo ya gauti ikihari machine gito chikurire chiyoka nduta kimaereza hari mayete na cha singinjo gitara kyane ngwete biyaga so yaya aigogo che itari gasi yawe ni gasi machine no munyagitario kuri keka kwa munyokire ekera torro muchando ngakire tukubweni mapema. Asante mongina Jeni ko wali ali boli igari so interesting agoteba bwakire biasara na daktari koranche mboli daktari na kinda ndanyari kumanya buna gout yo mugongo gose it's normal backache akaro we kumba okwiwanga omontache negesire abutoleiga. How do you differentiate gout no mugongo ryo mugongo ogugwati mugongo kawaida agotanga kuiwa kuna mego montache negesire akeiga abutole Jane mongina Jane omanyete mwanya bantu ndiba gutwara umuchando agusinyi koereza asenjirinde agotana nyigwete buna ntaigwete inyigwete montache akegesire omanyete igotara koereza simboto mudionse lakini bono ayete gonyo guchandika nanga kinyigwete buna nyigwete nga kinyigwete nkoyiga nimwatu muchando ro wa pack pain erumba gombwate arthritis imbwate rheumatism imbwate ose naniete disk imbwate emechande yonsi obwata somogongo teguchanda nakeko era Tanecious yero buna lichibu lyao nakeko era tubwachi machine chekerero ikurigirirye gotebi no muchando bwate disk cheo nji bwato abakongo umuchando bwate nerves yao ya toliru ne disk umuchando bwate gouts ya kolire umuchando bwate na arthritis ya siro mugongo ose umuchando bwate we andete maite ndingira nto bande bakweba nine tubwate we andete anero yo mubere ekere kimugi abeire egeka gonyo gukora gasi na ndi turgo gukora service yani asinjire nina aigasi ya no kuri chindagere cyo commenta umuchingu lakini tukwa kunyana nguri uri chindagere cyo kwagachana umubere nguri uri chindagere cyo gutanga amarwe nguri uri chindagere cyo komeke amafuta ariyo akwa kachicho intiabораji amachari amarako Russia egero tuare gouts egento ken chinyame ngubutoka kirene kitoko tuchiripe so ekarwe ikira Tanecious nere machine inigasi machine nande dali gasi daktari kukurigere yago tebi na kukuringori ya machine yoge gotebana iga ubwato muchando nakiako tutateti bwe kabweru ali ka haryo tebena bono mbwato nyigweto mugongo gango chigumba na iguborro nyigweto mundanga ake gosingwa kuga na igwesiororia gwa kuga na kugoroka na igo muchando gitembwate yaya tuko ngwe oririo ryo muchando mungao mento muchando nde uringo mungao no rito bwena ebebere libagori ngoyo nigo myoko cha Tanecious egere tukuringori tokoe ebidioko kulingana no muchando. Asante ndoche Susan kwa pongeza kipindi agoteba congratulations so much Ndizi TV na otoko nyorobo semia anene korwa sinyagitali ya Tanecious Herbal Center mbiabono Susan ni ndoche Lydia Mura korwa chinse mochi ugembo agoteba my sister Sarah a big up na daktari asante kwa kuleta topic ili tukulelero libolira na uchase daktari. Thank you. How often do gout attack happen? How often do gout attacks happen? This was really sana. Ekero akuboli au ove yani marwira ngananaki ntubwati specific number asumwanya bantu uraba attacked it would depend nekyo kulia okomenya kwao nanga kyumubiro uri na biko nyarikana otuare obanyamasi borobya lakini lifestyle yao ebembe so ya attack
immunity yaruana yabuburwe handi mambira ndi kwanya ndi kwarire nyame sambe nyingi sana samarua amani handi yagwata ndi yauka unabona tutanyare gotebana imbwango kigo semboireki yuri kasi diera abe nyinga somo berekana hotenike negento ubu nuburoire bwo kuri metabolism okoseka kwendagera ya igo okoseka kwendagera ya uno koragera botambe amagoso nalira ikiri kwa penionye gukoragera bobe siko menyete bobe kera lituko na igo naboko nyaleka nutware attack continuous yani yacha na ndiasira pakonya olena liba kabona li attack watwalire problem yabere persistent yabere chronic wono kwatwalire umuchando tukurukana oborema yes bia mana mabuli na mangako na gocha kulende ninya somekero togendrete nenda somurubire tigatwire ne bono daktari entwaligeretie tukarora signs and symptoms ose biorokerero biboroiro boiga bwo kubimba na gwati gwachi joint wanekero montachire anyorire ngana bwato muchando yo o gout na kiboroiro boboko ba treated o tumeka emete ye go tumeke emete anene elimo korwalia as Tanecious Herbal Clinic ekero gwatwarire umuchando o Gouts ase enyagitari ya Tanecious kubweni tuli na enjere to kubwenia na ekero to kura rusia ngoko atuli amariogo agosibia chinyigo achimenta chinguru ekero chinyigo cyarabire chikurusia uric acid yonsi asumobere yani iriere excess uric acid tiri kurwa yonsi kyate ko era muna atie ko te ekero ya ruroro twamanye gokwa amariogo agojikogera ari ase yakiete ekabwatana e dissolve yani asenjere ndena yatananikane iruororo ngoro ne rubuchaburi egere joint iri tigara enyarekane egetamba biribiko base joint tokoroka ligament imbia twara omochando usimbia butogete intoko amariogo agochikogera omubere ogikinie ose orosi bitamba binde egere obwene so ekero goikase Tanecious intoko ire a process a procedure yani serende intoko ire bara asomutindo bwoko bwena omanyete esiriende abantu batamanyeti bobo bisibole Tanecious turi gocha tokoneri eriogo nabone eriogo erigendo nyu obwene to bwene igoro lyao daktari nero umanyete omochando oyo ngakyo kubwena chinga kinga nana kyukubwena bona giwaseire ase a system yeito abatogotina omochando oyo noire chiwiki sato noire amatuka abere noire emeti enyetatu yani asenjerena ekartwa yororire asore ntumanyetena omochando oyo ekaroriro oikireiga okwira amatuka naiga okunywa marioga naiga agojikokoraga asigete ando manyetobuya ase ngaki yakarero egotogo koeresana oyo no mochando okurukuga ogorire oikireiga ogojikunywa amariogo areiga ase engakienga naiga egere kwamanya so ase ematukari okunywa no tole nayo okonya gocha gwatana rero ngwete na abere buya yento getigarete neke and to bono pagete time gukona ndi twakobika ase machine twakonfirm na omochando uri kwabwate okorere oerire bono kurwa kwa balirisi kwande uchisikandi gwate yabantuna enyagitari Tanecious Herbal Center asante mbia sana daktari ase ogotoira asa maegeria maya kigima koro Tanecious Herbal Clinic atokubatera na Ndizi TV asomurubulyo bwo bachano bwelitikolia lero nindo chenara iga okorokwa Rose nyaboga koro nsema chenya mataro agote aba togenda tokubati murubulyo bya kulende bolia daktari how do they diagnose gout and how can I manage gout attacks gout ritangani and the gout attacks diagnosis hande girole ekarwo ikire Tanecious ndobwati kende kyukonya okobori nanga kyurwate nga kwegwete mubere kwa bimbire nga yobimbete igasi umanyete ye machine tebwati ryo tiriko kobweni igasi ya no identify a problem no diagnose yani kirigiri muchando kyokorete orona kyekoera irapwera orona kyekoera chi machine kirora ekero twanyorire no muchando bwate Gouts kurwabu egasi yomonyagitari no goko prescribe amariogo yemete agojiko bweni omochando yokorteki obwate ni chinga kyojiko yanyu omanyete mochando ndi bwonsi no bwate chinga kyokubunyu obwene
rituko rio muntu akurwara ni rituko rio muntu akubwena munyagitari tiyo umanyite lakini no manyite na kuchakere wiki ya mwezi rituko rio mpaka 3 asengenjo ya research ya bantu barwari to muchando igiteiga barwarire na asengenjo rio girio gukonyu ikubwate dosage ya matukanga naiga nabo munyagitari agoteina kuchakera bono pake wiki egocha ukunywa mario ganganaiga obwene lakini tigoteine wiki egocha chuma ngoja kubwena ori umuntu agoteri rituko gocha kubwena jiso gocha kurwara oingo kungainara lakini limit ni chinga kinekorte kinero nekeko tukuruka togote abana lazima utware a dosage ya matuko kunywa ryogo egero bwene igekero gwika Tanecious intuli eritorore umuchando ibagarukana diagnosis tumanye gote bina emechando bwene yani amariogo bwene gutumia pako bwene nanga naiga na ndo kunyu mambi mugasona mugoraba usimambi na mugoraba paka amatuko anganaiga egere oavoid chi attack chi gocha ryoka nakobwa mono tulende chinyigo chao nobo afya yao asukunywa majama mbia mono sana na ndekero kende liboli limna nali elewa kero kende daktari igataka kumanya na ende nga chinjira kichi mogutumeka eligo diagnose kero kende gout otaka kumanya igo kwa motebiri machine ne ya moyenchira yo go diagnose uburire bwa gout nende kero kende nchirende nero no rusuba manyinga apimo manyakana usono bwate gout ikinati gara chinjire chibuno kurusia manyinga twari gutwara umunyagitari yo convection ariko anenjire ya convection ase Tanecious tutumye chinjire chiekerero andiko gete na bwango igano ya gitari amangana yo kurusia manyinga ngosira urire lie marae tiri kurusia manyinga igo ekartu nyo guskochibosio esiti skandri kurusia manyinga ige kartu nyo guskochibosio gonya kunganya turi kuru chinjira chiri chinkoro cyo kurusia manyinga oirobe kechiri agent chiri akiti kore kichikwa machiu igo tutete ko move cha sekerero tugutumia rhinosonation yani asenjere ndena okupima gutumia body cells na enjera ya radiation yani enjere ndena tugutumia magnetism asoko rhinosonation emubero ko detect umuchando mbia mono sana daktari karatu achire nakio okonyara koba gukurwali umuchando gout karuturange guchugukura kigima lakini bado ntutigarite chideka nchiro ngoenda tulenga utaratwara umuchando uyo nkikiri wenete gukora egere bwitange yani prevention bagatoba prevention is better than cure yongo cha tole chinjira chiri chiragere ebyata abangana kiora arwali umuchando uyu nasi bali baikire konyora umuchando uyu kulende bali bataranyora nkibagoneta gukora egere bitange kurokanyora umuchando uyu kulende daktari narega okorokwa dan igakuboli out of ne again taking out kigima kulende gagotanga gaki please ambia daktari tu aniambie agotebanga akorokwa dan kurwa Kisii town agotebe omwanchioye gosenga omwanchioye nabwatu buruire bwa kisonono dawa yake ni gani na nitaipata Tanecious Herbal Clinic please daktari niambie ochire siko ya topic lakini sawa ekero omochando wechinsemo chansoni otokire ase Tanecious intubwate amariogo agoseria amachando yichisemo chansoni amakongu tokoroka STIs intubwate UTIs yani asenjerende venereal diseases ngubwene kachire asomo chando ase nyagitari ya Tanecious lakini rende unangota butambi bulina tinko nyara go prescribe eriogo ase osibwa public ase nginjo yake eriogo eri ojikogora talio manyete buno ojikoritumia igotingo gotebina ndio gokyo ojikutumia lakini kocha personally na gotine eriogo ryo muchando oyo ndio gite ando kurinywa matukanga naiga ande igana enero amachiko kubwatia egero bwene lakini mechande yonsi onye kisona onye civilis ayene mutemwa machande itwateba echisemo chansoni eitere UTI osesiti yonsi nabokonyore ekoba solved asinga gitari ya Tanecious apo mbia mono nara goteba mbia mono sana omorobelio muya following you live kurochinsa machanya Congo Junction akorokwa Kemi Sophie Motangi mbia mono sana sekwenda kubwatia omorobelio tumete sentuira nelio linga mana kiara manage gout attacks nkiara koronyo igure gose egechalege gusara kigima chira medichire chiara atumeke atarika nyagitari onye gagosaba first aid ikararika yente getangani ekarwa ta gutwari attack onye kero sina sokogoro
igente gitangani okora ukora kumura kobe relief yani njiri ndo gukora massage mayete garo wika Tanecious yari duwa the type ya massage kulingana no muchando bw'umuntu igente gya kabere make sure kwanyure amacha mange avoid protein nyinge ugoshwa gukiase umubiro avoid stress hande to basa ko bumwango wo kumyoka ukikurigi chipeinikira igo asenjerende ekero orase bumino bari gosebuo tiga kochaka kolengera lina bono na igure Gouts bono te kumnyoka ngore nde ko nini geto goserio ogete ko rwase andosi asotamanyite igente gitangani kora kora fast aid asinjira wote attack na begocha buno bono rero ekero yachire ande sire yoka kiara Gouts ngubwenere yoka igo ekerererie yogocha na gosira make sure na maji go turko nyweisa ini kanyo maji seine sibiji make sure jinyi go chia onjira bete kia tubwate detoxify tubwate kidney cleansers tubwate detoxifiers chumobe bono ekero kuntumia ase ingakierie takena ende to jitumia ryoke kia na rugo gosibia nyinge gocho ko na sodium gurumobe okonya kwa mani chirigarika lakini ko bwa mono asayo amangana yo nyagitari gatete personal ai babere ekere ngote bino muchando yo condition ya ekiare condition ya osara ni yane na tudwara twezi Gouts intulku tukubwera bwenjere ya nani tukubwena na litukelimo iko kiru muntu nabwate condition tachi bwa tukulire umuchando yo Gouts ingi kia yoreta gosi ataki ingi kia yoreta egere namanya goko angabone nyendi namanya Gouts ya ego yacha asingi njinyi go chia kiangire bono njirigo sibinji machari ngotigarari akonyo gocha na endanya gocha gosi ego yacha asingi nchatumiri chantu tawiti kinyinge nogo matega chiotika bono ekero taramanya ekosi yo muchando na kongusana kuyitanga usikoje prevent tekora kitegendera lakini ekereta rakori go prevent nere yibinde itwata gonywa macha mange wa food protein wa food amaru mange wa food konywe sigara ibinde binge na byogotika ekereta rakori prevent yes gwatutebere tuachira restore kogenda kurendere chinyinge chire na botogo kwana bia mono manchu muligerero ryogenda tugutuma liburi ryae na gotebi gwase enchira yobokera nukurende daktari gagoteba nga mabuli naro atakiro morore as Tanecious Herbal Clinic egerna liara kumanye agopime amanyanga ngaye guchakera gokobo wene gusena device ki abwenera tago kwa ekera ara korengire igobono onye tuma Tanecious sogotoka na bokonyere manchu muligerero daktari Joel Omayio Tanecious Herbal Center Limited Tanecious Herbal Center ninye gitari yetenerete yekerero igutoka umuchibosongo chinsemo chia chogo nekaruto kwana chinsemo chia chogo egokuru Nyamira okwenda kuru Nyamira nabo gweta prison na bo gweta daraja moja chibali jibere ngombe na chire usuke bosio wa chogo prema ekaruwa ikire as team sales gose egenini company ile ngoro yijiba yakabeire uri riparo rugo na bokora ikera tulenjira igoro barabare nesto ya Naivas so Tanecious Herbal Center buno kuru bosongo daraja moja tarange chimita 700 iga na boko nyoro origererie parugoro ero ni waraite karo kurubosongo ari asense amaya chogo ne karo tete kuiko otamanyetina na kingo cyo kubora bori kangi aibwate namba yesimi agero wake daktari umaite namba yane ere yema timbwate namba nyinge no hakabotuko no hakamambi no hakamugaso no ane chitinenya gitari ngobwatana ere noti sano ibere isanemo kianda ibere inye isano yani 0726 92 4545 nabantu bari girete bonega bagote ana njite tugoje ne gari aiki anya sai na musinete ta kunyara kunya gwake simina kunya gosoma ayege ntoko koro kumnyoka paka Google map gari manyete ndororo ahirika na Tanecious Herbal Center Kisii ogo chaliyo ka geo koleta yoka yego te na tan left right pakego iki chogo gari gosori ka Tanecious Herbal Center Medical Store Kisii gosori ka Tanecious hapo Kisii ayonzi pia yuko alikirelia Tanecious na Tanecious ile TANECIOUS kwa komenta hapo igase Google kwa yajakiro koleta yuko kwa tebia so kwenda Dan oliobulirizwa alikorwa Kisii town agotebanga gaki ambia daktari atuambie namba yake pole tu na boko tebi Dan alike Dan kaba standby olige namba yo koranga na tetakurigi oyo tagetobo konyi kigima bulia buli nonye oyinge square topic kolene na baganetio bokonyi motebi namba angora igo alike otumire message bonega akitiga tebi namba yae omanyete namba na gukwana gwakangora gwakwana kumbo chetemo irore ya meya na amanye gwatwalire karamu koko bana enoti isano ibere isano nemo kianda
ibere inye isano inye isano yani enoti isano ibere isano emo kianda ibere inye isano 0726 924545 lakini nende tochandika mono onye koko nyara goika social media ayo so Facebook olike Tanecious Herbal Center Limited igoko igorera aboko nyore nambe yesimio aboko nyore email yoro aboko nyore website yoro ososo ase website www.tanecioushherbal.co.ke igo yani asenjerende mutandao ndo wonsi kuna social media no so YouTube alika Tanecious Herbal Center and go ikari ndo subscribe kiara wano kiribune kana boka nyora kuna tu akode kurwa na bego kwa ebinte bionsi namba yesimi enchere direction igo asenjerende Tanecious Herbal Center ninya gitari yemete yekerero kubwenya igotoko muchi songo chisia muchacho lakini mna nate goteba wakiomba wanapewa town center no branch ende itote ana branch ya town center asuri oteri konyara wika chogo teta munyoke ga jinsa chiriari nge gasina daktari kiteke chigani nyori baka yo meta ntana ngo baka baiki wakire nambe nakwa ngo tine munyoka omunyoka paka Twin Towers buno wikire Twin Towers yo so reception okorari na Tanecious Herbal chemist aitose ime gosoboli kurwa gose otete korro munyagitari ayaki namba isi mingo tebino munyoka paka second floor ororo munyagitari egera agukwanire agupime agotebuna na kyamangana yako asante bia mono ndoche Irene Mokaya nere kura jinso machamiriri ngote bale good morning Sara na daktari ase studio bia mana se top king ya kigma ya gout bolo mambia liboliria yakobolia nga can I have a joint damage after suffering gout liboliria sana ekero kwa twaru muchando gout na twati ko tana ngusariole usingo korora amachari yani amachari kera soirega igakunywa amafutari yako base joint tokorokana flavor fruit amachari yako base yani amafutari yako base joint igasi yae nigirisi yeji joint bono ekera anyu abeiroro igakunywa amafutari yakora amanya gukosie sub pain twataba ekero go pain yani nje logo kumba usukura muri ensemeria ye joint iria sigaut siaso amanya gutaka kuria na bona mugaria oka ikiara atoka butoire ligament na mafuta yarire bona atakire kuriana igo akosi omuchando tukurukana arthritis igo gout ya kosi arthritis na arthritis ya affect ye joint igenjere na bago kosi permanent scar ase gose permanent disability tukurukana oborema ase joint yao igasinjire na boko nyoronye kwa yitigireka ya kosi rio muchando yo boborema paka joint yaho yare maire gosoto ke kwa bimbira abantu barakonya bakirika otsi obo kubimbo ko twaroko nodules kwa beirege kasi joint cyabo paka kwa affect ikinyama kirensemo yabo bono kwanyorana umuntu linge straight yo no koboko higa bono utwarire uko bimbo no korana ko kore marete ani asinjire ndina kwa twarire disability permanent disability go naboko chakera buna uric acid egoire gout ekoira arthritis utoke kwa twarire umuchando kurukuna boborema ena kikina takuboli koira niringa gout ne kore malipi na kero kende ne itomonto gout ekero tugukwanira na gouts eko tugukwanira oburwaire obonene na umubiri oyo muna twateba ikimo kurwase kende eko bigo coexist yani asenjire nina kimonge yo kirikando otego kwani tukando se joint ucha iko asenjire nina ekero gutwara umuchando gouts muna nati kota usimuna nate biro boire iko chaka kurwase uric acid yabe ochire obimbi yo kugoro kwa orosiri gouts kwa bimbire o affect kinyigo cha oretira arthritis ekero oretira arthritis oretira oborema finally ngokwo iko ekero bwato umuchando gouts na bopoliti to death iko omurwire karubonye na somubere ego bokina baka bwachi kokosi death but bono omuchando gout osukire uchi stage ende arthritis osukire uchi as stage ende bono ekere umubiri okonye bwato muchando utayibwene timapema asomo Swahili bakora tebana usiposiva ufa utajenga ukuta yani utayibwene timapema oretero muchando onde oretero yonde paka finally wakolera kogokwa asini njo muchando uri gocha kokonya nakaro kende gokolera mbali yo avoid kolia animal proteins asobonge kero kene ne mito kibirio mwancho muligereria a take note
tabikora egere tange atarachikonyora oborwaire bwa gout senjira yoboikerano etange kegima korogokora ebinto gete egere mbimoreterera omanyete ekarito gokwanera na gwetanga onye kwatwara karamu yao kiara bande na tane ngorangora kwatwara karamu yao ndetorike ebinto ebinse egere bigokonye obike togote abana you eat minimize ama you avoid it completely ono ebinto obwendere gotiga bitangani nani mo protein ekero omonto agwate gouts aikira ase omonyagitari ndi bwense tebe komokonya akomokani nyama ensambe gose nyama endionsi igo otigane ne nyama ensambe gose nyama endionsi egento kende negento gekogera omonto otwara obesity nyinge gose metabolism yani ogoseka kwendagera yae gose okugacho kwa mafuta kwa bokonge no muchando ebintu tokorokana deep fried foods yani chindagera chichikube kwa togotigwa some of time nabo chikokosi endo kende ne chindagera tokorokana chunky foods omaite unabono chisumonje tokoroka read poison read poison ekuru mono ase gose heavy metals mono ekoba ase chindagera chikoba process iko ekere ndagera ekoba process iko tubwate heavy metals chikogera ya preservewa ya chikoba gose ya chikoba ase gigetambe gitarasareka so ekero gutumia chindagera chia sobonge chindagera chiri amadini ali akorokuna heavy metals akoba mali asinge jawo chikokora preservation ngo endale aso mobere arete ndokorokana lead poison yani asenjere nena obo sumo waso umubiri waje gukoseri gouts iho ikwafu itindagire kitokorokana chunky foods egento kende nabantu obwate recurring infections yani tokorokana ekero bwate ubo chabu bogo cha umubiri tokoroka bacteria chizosera kwama gutokana koru January paka January wande tukutumia bintu tokorokana antibiotics tena na rwali myaka ebere urwere infection yane njanya kwera muno ande tukutumia ngokosi yori chiali za somobere ngokosi yori excessive uric acid ya chinyigo chao iwasinjire ni gukorore ubwata hari sasa na ndokoro ko bwata uric acid iko Mario Gandonsi na bwate kiwango kia lakini onye infection tera roma yetu ikoende gutumia kianu bwato muchando bona ikaruwa itumira sige ka prolonged use achiri gukoseri inse mejinde ngendo kende twate aba na ekero gutumia amarua ne choice y'omuntu iho daktari tali aso ukani utiga amaru patiko ten ekero gutumia amarua sobonge ngochiare kukosi uric acid kobe nyinge wa affect nyigo chao ikiara abantu bali bakunywa marumu manyita mangana aya muno konye kunywa marumu no agukobete lyo so kujisi kwa sobonge igo amarua gochia chinyigo ebine bintu bire bikorata kibinywa maine yani bibwatane mbiri gotigana ama bintu mbiri tokorokana caffeine na machani ekoko ekawa ekero konye caffeine nyinge ngwanderi ya affect nero chinyigo chao munabona antu bagutumia caffeine nyinge abakuboka osimambi yawe chikuitera amaje yani akwande core of nature onyora urine yaye iri brownish igasenjire ndina ekere kwande korosi concentration yabe nyinge yani uric acid iri ko be nyinge ebintu binde nekero ogutumie chumbi nyinge echumbi na sodium nebinte bimo ekero gutumie chumbi nyinge nabego koletera umuchando gouts because nabego affect yise amaje ochinyiko gose ekosie okokea omadini tokorokana sodium yento kende nekero obwatu muchando buno bantu bateba irandaraindi gosine igwe sukari gosine ya pressure watumira mariogo asege kigetambe ndo mete pressure kwa affect umuntu kurwa sechi nyigo chao kwama otoka na mariogo gutumia ari continuous none yento kugwade wesingelina onye ko ende gutumia mariogo ao ikiagera mariogo ayo gutumia pressure gosada diabetes gosine muchando de bonsi all lifestyle tuligo tigasho buguma bwao lakini tuliko yasibia ekarabira samangi chire sibyo chije mariogo majigo gotoka gutwara toxin chichi nyinge asamanyi ngao chikoro uric acid nyinge bonento okora ukumyo cha Tanecious turaji sibi naende koko gende na marioga ogende koko nyantu gwate baisi utumie system ngao ayikara wikira ali Tanecious tunyare ko batogo konya bia manu manchu muligereria ebyo ne bintu gwanera tegokora egere bwitange tonyoro muchando gout ekerondo che ligereria akobolia nga daktari nemo bwate eliogolia HPV human papilloma virus
ena bako boligo neri na lindo cheli bolirio moelio ayande twara ya ira neri abande no gopongesa omorobiri buna Maria asante sana kono chinsemo cha umachoge chache na bali mwenzi mwatoma kwetera chinsemo ao tote bangambia mano kigima mwira neri oyo ekara to guchukura omorobiri HPV HPV yeah ekero obwate HPV ekero obwate apesosta yani asinje nitebena gene infection kia viral ni jinyinge sana because viral infection ni jinyinge sana jire lakini era aba specific lakini wono muligere naro Ndizi barabange batete ngoiranira sobwamo ekero obwate gene infection kia viral njiriko baserini muchumaete njiriko bachinsemo Johnson ninate abapesosta bono jise paka HIV ne virus so chi virus ni chinyinge chiko baso mubiro lakini ndokole ekero wikire as Tanecious ndubwate amariogo yemete ako togokoa abwaterana nechi hormones chao arwani chi virus chinyinge chi virus chinyinge ichiko mutate asinjo the nature of the nature of life but ekaro chiko mutate ichiko koba complex yasinini ase chinsewe chiri cha convection lakini ekaro ora ali Tanecious ngulike litolena ne HPV yokobwate gose no bwate enata infection viral infection chiko bwaterana so tatitoma kora twaenda jonsi aso bwenge mbolina infection yonsi ya viral aetoka Tanecious egere tumanyeniri ani koma inisi kieroro egere tokwa malio ikiana viral bia mono daktari ndochengo wikirabo no tokorekera malio kurende ninche nkoligi tora amanyangwa amachukukwana nga omuntu naro korusia amache gose urine ere kala brown ninche nkorangeli tumanye chikala ekala neriri erengiye karo omuntu ore nomo agosoke urine yao ntobwate clear ntobwate paka orange ntobwate mpaka yellow ntobwate mpaka red tochitumanyenga ono tochitumanyenga nkala ki ya urine erebye asumuntu orebya ore nomo nechikala eji chindigo nkichiko imply nande nakyota kere okore mbakobe nomo ochake korusia mache aramaya atabwate infection endonsi atabwate borwire bonde bwese eyo ne top keri tukolinde kulinda sebono about Gouts nondo chenga twara tigira abo daktari tabia wancho moligereria egintu kyo mwelio inse ye DKM umwanju moligereria on Ndizi TV ande nero mutegereria Ndizi TV asama tukamange twabeire tonyoraine tustutaria maso na iranire nainde bono nonde asingincho ya mechando ya lifestyle ire menge amaroire na mange araso mubere ayandu tamanyiti utanyare kumanya lakini kubwa mono riba gukuganyu buroire bukorie obe kunse gusobugori gukinya gitari yentoko kora kuri buyega uigwete no mubere one na kyolira nyagoja Tanecious yari egere tukulingori tamanye mochando kyore tugwa device mapema na kyogo kora egero buya igekero guikari Tanecious ndugupime na kwa machigo lakini bono kubwa mono ekero tegetuge Tanecious ayige ntoko kora bwatire nambe yesi miengoro kabisa tuwa wakera 0726924545 na kubwa mono abantu abange bakokire sana asinginjio ye college ito ya Tanecious hapo college ikorwa mafunzo ya mariogo yemete no burwaria bwenjererie ntogorukana alternative medicine igo ekero obugwete na angana menta masomo ake abako bano munyagitari oro convection guse banyagitari ba convection na barumba manyeti alternative yende abako menta masomo yento korano ukali pisire gari ya Tanecious hapo college na Tanecious hapo college na Tanecious hapo center Mbiro robono iga as town center Twin Towers igekaro goika Twin Towers no rishuana ngonyorora mariogo pharmacy no ere ngonyorore borwari wa Tanecious hapo college chogo ne townimi na ngonyorore amafunzo igwasinjire ndena karibu sana ase familia yeji company ose sukuru ni nyagitari ya Tanecious hapo center and college tuko muchibo songo jisemo cha chogo wake namba yesi miangoro kabisa 0726924545 gusotara ayo monyene physically paka Tanecious hapo college boko nyo reception akoe pronjo osago tebi chikosi tukuru na ajikiriyo tegete kosoma komenta asubwa kali mbia mono sana daktari asogo cha studio anda asogo somyo mwanchu muligereria asenchira yobo ikerano abono to ikero mwele bweli tukolia lero nigo twarenge na Dr. Joel Omayio kura Tanecious Herbal Clinic karoto waterano yo minto Brighton Makori nabo igoto waterane producer yo morobilio John Kebati nchini gonkoro kwa Sara Nyarangion Tita tuarobuligereria Rubia